Hello guys, nabon un, nilhah pha tulai hi. Video hi dei bangin jong kasem thei poi na. Ajeh chu tulai hi kiledoh ding imacha umlou jeh a imacha kaledoh thei pon. Jong tuni nilhah langa kimanchahna neo neo ho. Jong chu kan tua hi, jangkli, jangsao ho jong kitol tol un na. Jong le chu nan kapdoh ding kati e. Ti, jangkoi thoi le kho te te tiu jangsao ho. Tulai ho hung ha kitol mun ken uve. Ijat lom lom hung kitol ta. Tua hi loipa bora kanna ahi, komin bora hung in ni bou hin alai in. Chin khat anei in. Tui nasa am na palun bora kan chu. Gari hung dim thei jeng hela. Nilhah lang. Nilhah lang kun hite in na. Nilhah lang kun ahitan. Nilhah kun langa hi vlog chomcha kan sem ding ahi in. Hichun ave ho nong gunchu tah in ave nin lang. Tua hi amaho hotel a hi koima hin. A hotel neipa hin langa hi bora akan lai ta hi in na. Kolpao a sei dinga pakora akan hin, Meitei pao a sei le bora ahi kit in. Ei pao a sei kit a le louthul toh moida kikang. Ti di dan te. Tua hi neocha khat asung lam khan kap ding ahin na. Asung lam ho khan kap ding ahin. Chuban le akoma hin 100 store ho hung um in. Amun hi location hi le Monglenphai ahi o. Tua hi asung langa hi amani hin fast food neocha hung hon in na. Tia chu ipi ipi kimu ham, ipi ipi chu um ham tia chu khan mu. Kasap ni ve. Hi aminu ahi in, chale puri, paratha, ordinary chow, sandwich kiti ho na, lassi kiti, omelette kiti. Abon a hi, lai namu diu hi. Hi hin amaho hotel hi. Hi a location hi ahile Monglenphai lamsah chet a hi um ahi in na. Chuban le akoma hi 100 store jong um in, 100 store jong khan kap kha pai pai de. Monglenphai a 100 store um sun sun. Chu hi na, 100 store kanei sun sun, Chongpi 100 store ahi in. Tua hi amanchah ho ahi in, athil joh ho ahin. Tua hi lukhu, bag. Chuban le sung lang jong ga chiu te na. Promotion ga kibolpi ho na video, a dukan hi. Thil dei dei in tho hi nang sabon ahi in, jat jat ahi in na. Mu jing thei ho, lai a 100 store ahi. Amun amol hi kasei ten, Monglenphai lam chung chet ahi in na. Chuban le sandal aum in. Chapang a diu von aum in. Chuban le Bangkok Palace na jong aum in. Chapang kichetna them them ti ho hi. Um so chuban le chapang sangkhol lum tulai avot hitan na. Chapang sangkhol lum aum in. Chuban le T-shirt, jersey ho jong aum in. Jersey jong chapang a dinga ngen chang ahi in. So, chuban le, chilang jong um nalai in na. Koi tabang alunglut hung um uva le, lai a hung vet jing thei u ahiuvin na. Monglenphai Bazar ti di tan tin. Chulai amun hi nen vetsah kit nalai nge. Chulai hi lamlen hitan. Lamlen a kona lang hi way to Ngaripu jotna lang ahi in. Chulang hi way to Kukiland, Lamka lang jotna ahin. Lampi pam chet hi a, umna hi. Ha jong khu vel, ha jong khu let ta dan dan khu na. Chuban le akoma hi dukan ho, akoma hi, ti, asa kitha chicken, asa jo, asa jong um in, chuban lang jong hotel ahin, Life Aid Clinic ahi in, na, chulang hi Tulen lang ahi in, Tulen, Lungphat Likun lai lampi jeng tan na. Tuni kanao toh kache hon hin keini. Chu chu themthem a khan kap hi a. Jo tin leng kap thei thei na neo neo chu khan ma kap kap doh din te. Tu le la, ei khat lou jeh a hi. Hi jong hi dei banga kan sem thei lou ahin, hijeh chun ka subscriber ho le ka viewer ho chungin i kingaichem ding kiti min, thu hi tulai hi post ding um talou, um talou hin, na um talou kiti le. Thu hi neokhat hung boi tile khun post tho tho ding hi jong, hi jong le, nei ngailut banga, nei ngailut jing peh ding un kiti min. Chuban le, tua hi vlog ho neocha cha kan sem sem ding, chua cha ne, min vet ding kiti ve. Ahi jong le, tuin aban chi kitau te. Hi bora. Hi, ti ho khu hi na mo nin phai. Ti ho khu hi in ti hi. ये जो जा रहा है, दारू पीने जा रहा है। हाँ? ये जो जा रहा है, दारू पीने जा रहा है। Ka kho hi nom nasa uve mo, guys. Hello, guys. Chi hi bora ni bou um in. Ka Molenphai a dinga carrom thiam pen pa. Carrom langa ama hi pro thet hi in na. Ama hi nikhat a 1000 khat chang alo jeng ji hi ama hi. Tua langa chi phei pa Ngamcha ho. Mister Ngamcha, Si Ngam. Ama kho, Molenphai a dinga carrom thiam pen hi. Hi restaurant hong pa chu hi na. Amin hi Mister Lulun, Singson of Molenphai. Ama chi, ama restaurant hi a chi. Ka bora kan lai ta hi. Bora a kan, chuban le puri a kan hi, chuban le porotha hin, chuban le samosa hin, chuban le fried rice jat jat a kan hi ama. Tuni vlog ka ga bol chomcha chu chan chu hin tin na. Chuban le ave ho nam, tua nei support jing ma bang hoi ta nei support jing peh un lang. Tua pana ka kimancha neo neo ho chu khan ban kap tho. Hita hi, vet dinga khan ban kap kap hi o. Ahi jong le nabon damsel tan, guys.